Kawi ka scooty Suzuki Avenis 125, kawa na chnong Demthring, wa da pynyeiñ ya ka hei step chynñiaw ka 23 tarik heipor kamwa 12 chiteiñ, da u tre ko ha laad wa psiah cha Tuber Kmai Chnong yow lai mi lait cha khloo. Deiwa wiar kamwa ka 5 minit, tangwa man poi biang heini i thaw, da chem wa da chah tuh ko. Kani ka scooty toh ka rong yong kawa thoh leh i kyntien R ryngkhlem, wei kawa em number ML05 AC 4049. Kamtæ da kyrpad iwa yoo wa chem wow sñiawbha ki wow phone heini number 8794692752.